Selâm aleyküm, efirde Zaman, dekabrniñ on üçi, Qırım işğaliniñ 1385-nci künü, studiyada Mavile Muhtarova çalışa. Qırımnıñ işğalci Yuqarı mahkemesi Seytumer Seytumerovnıñ şikâyet arizasını onı beklemeyip baqtı. O, aq qorçalayıcı Rustem Kâmilevnen beraber mahkemege kelgende oturış endi bitken. Seytumer Seytumerov mahkeme qararını poçta vastasınen alıp bilecek. İmayeniñ tahminlerine köre, şikâyet arizası red etilip, 2000 ruble para cezası deñişmedi. Bunıñ sebebi, Seytumer Seytumerovnıñ içtimaiy ağlarda Qırım işğalinden evel yazğanları oldı. Olarnı işğalci akimiyet ekstremist malümat dep adlandıra. Был пропущен срок исковой давности. То есть не могли привлекать человека по истечении трех лет. С 2013 года прошло 4 года. Вот. Срок исковой давности пропущен. И, ну, то есть налицо факт, опять-таки, преследования и неправильного отношения к крымским татарам. В российских судах есть такое полномочие делать судебные, заключать судебные решения по, скажем, каким-то правонарушениям, которые были совершены в другой стране, то я хотел спросить у судьи, есть ли возможность тогда в российском суде наказать тех, кто в 1944 году депортировал крымских татар. Vladimir Baluhnıñ advokatları oña berilgen ev apsi cezasını lâğu ettirmege tırışacaqlar. Şikâyet arizaları bugün Qırımnıñ işğalci Yuqarı mahkemesinde baqılacaqtır. Ukraina faali Vladimir Baluh SİZOda aman-aman bir yıl yatıp, dekabrniñ birinden başlap ev apsine avuştırıldı. Oña evinden çıqmaq, şaatlarnen qonuşmaq ve internet qullanmaq yasaqtır. Yarın ise Baluhnıñ davasını Aqşeyh rayon mahkemesi baqacaqtır. FSB evinde patron ve trotil saqlağanında qabaatlay, aq qorçalayıcılar eminler ki, tutulmasınıñ asıl sebebi azbarında tiklegen Ukraina bayrağı ola. Avgust ayında mahkeme Baluhqa üç yıl ve yedi ay apis cezasını berdi, lâkin davasını tekrar baqılmasına yollağan ediler. Qırımtatar Milliy Meclisi Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasına resmiy muracaatname yolladı. Böylece, Rusiye eyyetiniñ qaytmasına yol bermeycek olalar. Bu aqta Meclis reisi Refat Çubarov öz Facebook saifesinde yazdı. Onıñ aytqanına köre, Kreml kelecek sene öz vekillerini Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasına qaytarmaq içün Avropa siyasetçilerine büyük tesir ete. Bu sebepten Meclis, PASE prezidenti ve aza deputatlarına Avropa Şurasınıñ yolbaşçılığına muracaat etmege qarar aldı. Refat Çubarov, muavini Ahtem Çiygoz Meclisniñ bu meselede olğan fikrini bildirmek içün Strasburgğa baracağını aydınlattı. Qırımtatarlarğa qarşı basqı ve işğalci akimiyetniñ yapqanları aqqında Kiyevde laf ettiler. Ukrainadaki Amerika evinde umumiy insan aqları beyannamesiniñ 70 yıllığı munasebetinen ilk tedbir olıp keçti. Merasimge qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev, Meclis reisiniñ muavinleri Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerov davet etildi. Tintüv, qaçıruv, apis cezaları ve qıynavlar, Kreml, Qırım işğalinen razı olmağanlarğa qarşı böyle tedbirler alıp bara. Bu aqta Amerika Birleşken Devletleriniñ Ukraina elçisi Mari Yovanoviç Amerika evinde öz çıqışında bildirdi. Anda Birleşken Milletler Baş Assambleyasınıñ Umumiy insan aqları beyannamesiniñ 70 yıllığına bağışlanğan merasim olıp keçti. Rossiyskiye spetsslujbı razvernuli şirokomasştabnuyu kampaniyu zapugivaniya для подавления любого несогласия с оккупацией. Их тактика включает убийства, похищения, нападения, исчезновения Amerika evine davet etilgen musafirler sırasında qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev, Meclis reisiniñ muavinleri İlmi Ümerov ve Ahtem Çiygoz da bar edi. Üçü de siyasiy mabüs olğanı da, olar eminler, Qırımdaki vaziyet ancaq Qırım Ukrainağa qaytqan soñ deñişe bile. Мы за несколько лет до оккупации шутили, что при Украине нам не светит сидеть в тюрьме, вот быть тем таким вот показательным борцом, как Мустафа-ага, потому что нас не посадят. И 10 декабря мы каждый год выходили и говорили о таких правах, как на землю, за язык, о чем мы сейчас говорим в Крыму. Kimse qanunsız apske alınamaz, yaqalanamaz ya da quvulamaz. Bu sözler Umumiy insan aqları beyannamesiniñ doquzıncı maddesine aittir. Lâkin onı ve halqara vesiqada qayd etilgen bir sıra diger aqnı Qırım işğalcileri muntazam sürette boza. Qırımtatarlarnıñ lideri Mustafa Cemilev emin ki, vaziyetni ancaq Qırım yarımadasınıñ azat etilmesi deñiştire bile. Нужно последовательно и масштабно везде информировать людей о том, что в каком состоянии оказался народ в оккупированном Крыму. Люди должны понимать, что у жителей Крыма в условиях оккупации нет будущего, не только у крымских татар. Mustafa Cemilev, Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerov Qırım Ukrainağa qaytsın dep, dünya toplulığını Rusiyege qarşı basqını toqtatmamağa çağıralar. Birleşken Milletler Monitoring missiyasınıñ malümatına köre, soñki üç ay içinde işğal altındaki yarımadada Rusiye uquq qoruyıcıları ellige yaqın qırımtatarını tuttı. Oksana Gutsol, Asan Eminov, Zaman, ATR. Vaşington işğal etilgen Qırım meselesine qaytmağa istey, bunı Amerika Birleşken Devletleriniñ baş kâtibi Reks Tillerson bildirdi. O, al-azırda Donbassta cenk toqtatılmasınıñ meselesi müim olğanını qayd etti, lâkin Amerika Rusiyeniñ Ukraina istilâsına razı olmacaq. Reks Tillersonnıñ aytqanına köre, Amerika akimiyeti Ukraina topraq bütünligini ğayrıdan tiklesin dep elinden kelgenini yapacaq. We will return to the issue of Crimea. Ми повернемося до питання Криму. Я знаю, що президент Путін дав зрозуміти, що це обговорюватися за столом переговорів не буде. У якийсь момент буде, але зараз ми повинні зупинити насильство на сході України. We can solve that one. Vaşington Kiyevge 350 million dollar berecek. Prezident Donald Trump Amerikanıñ mudafaa bücetini imzaladı. Vesiqada Ukrainağa Rusiye istilâsına qarşı küreşke para ayırılması qayd etile. Bu yönelişte Ukrainağa Kanada da yardım ete bile, onıñ parlamenti ükümetni Kiyevge öldürici silâ bermege çağıra. Bu aqta parlamentniñ mudafaa meseleleri daimiy komitetiniñ esabatında aytıla. Ukraina içün bir şart bar, o, er saada qabarcılıqnen küreşkenini köstermek kerek. İşğal etilgen Qırımda FSB tarafından SBU agenti olaraq tanılğan Gennadiy Lemeşkonıñ nezaret altında qalma müddeti uzatıldı. Aqmescitniñ işğalci mahkemesi onı kelecek sene fevralniñ on ekisine qadar apste qaldırdı. Rusiye uquq qoruyıcıları Gennadiy Lemeşkonı Qırımda avgust ayında yaqaladı. Onı yarımadada diversiya azırlağanında qabaatladılar. FSB onıñ tutulması ve sorğu videosını aydınlattı, o, Ukraina havfsızlıq hızmetinde çalışqanını ayta, Ukraina tarafı ise bunı daa bir provokatsiya dep adlandıra. Ukraina ve Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ işğal etilgen topraqları arasında esirlerniñ almaştırılması dekabrniñ 25-inde kerçekleştirile bile. Bunı Rusiye kütleviy haber vastaları Minsk bağ gruppasındaki menbalarğa esaslanıp bildire. Cedveller dekabrniñ yigirmisinde tasdıqlanacaqtır, o künü Minsk bağ gruppasınıñ bu sene soñki toplaşuvı olacaqtır. 74 ukrain esiri duşmannıñ cedvelinde olğan 306 reinege deñiştirilmeli. Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ işğal etilgen topraqlarına qaytmağa istemegen 30 esirniñ taqdiri belli degil, Ukraina tarafı olarğa mustaqil ekspertlerni yollacaq ola. Rusiyege qarşı sanktsiyalarnıñ uzatılması Avropa Birligi sammitinde baqılacaq, bunı Avropa Şurasınıñ prezidenti Donald Tusk bildirdi. Avropa Birliginiñ eki künlik sammiti yarın Brüsselde başlana. Donald Tusknıñ aytqanına köre, sammitte Almaniya kantsleri Angela Merkel ve Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron Minsk añlaşmalarına riayet etilmesi aqqında esabat berecekler. Ondan soñ Avropa Birliginiñ sammit iştirakçileri Kremlge qarşı iqtisadiy sanktsiyalarnıñ uzatılmasını muzakere etecekler. Olar üç yıl evelsi Rusiyeniñ Qırım işğali ve Donbasstaki cenk sebebinden kirsetilgen edi. Poloniyanıñ yañı baş naziri Ukraina ile munasebetlerini eyiliştirmege planlaştıra. Mateuş Moravetskiyniñ aytqanına köre, Varşava Kiyev ile strategik işbirligine qaytmağa planlaştıra. Bugün Harkov şeerinde Ukraina ve Poloniya prezidentleriniñ körüşüvi olacaqtır. Petro Poroşenko ve Andjey Duda Ukraina şarqındaki vaziyetnen bağlı eki taraflama siyasiy işbirligini muzakere etecekler. Ziyaret çerçivesinde Duda OBSE mahsus monitoring missiyasınıñ közeticileri ve Birleşken Milletler İnkişaf Programmasınıñ vekillerinen körüşecek. Şimdilik bu soñki haberimizdir. Saat on ekide yañı haberlerni ukraince seyir etiñiz. Körüşkence.